hwnjago. Hwnkhe Tiprasa rok bagwi se ADC hwnkhe bo je abo hai khe thumwi tini hojai dolo bibhinno borok no joining khai tongmani aboni khe swngnani banda ekheno. Tei kaisa hwnkhe BJP hamya, BJP chaya, tini bo sai le bibhinno obhijog tisao aswk hamya hwnkhe tangwi tini 2021 tai sorkar hapkha, 6 mas ni bisingo accord fulfill khainani kok phu, niya khai, mani accord tini 2 bosor kai thangkha. Tangwi tini kunu dabi mani jaiga ni yak no phano nwng tini BJP yakar manya phu, BJP yakar ya ni karon tamo? Aboni bodo bini karon ma phunuknai. Aboni karon wngkha chwng sai mano, chwng already BJP wngjak 2024 da 25 parliament election. Aphuru tamo wngkha Tipra Mothani borok tini bini bibi no, chini Maharani Kirti Devi no BJP ni candidate khai, aphuru chwng BJP ni phai already. Tini bo aswkno BJP chaya, BJP hamya. Tini saka khai bini BBC BJP o tini MP. Ang oro sana muchungo Tipra Motha rok tini ani o joining sobha ani kok nang bisingtwi kok nang sanai. Jodi BJP hamya chaya hwnkhai, tini chini Maharani Kirti Devi bo jodi Tipra Motha ni candidate wngwi parliament o thang hwnkhai, bono ang chini Tipra Motha no sanai, chini Maharani no tubui BJP hamya dol ta khaibai ni hinwi boktita rina bagwi bo campaign o khai. Bo nung Tipra Motha ni hwnkhai, bono ang koinai, bong dolno ang koinai, kubui jonosabha o Tipra Mothani birudde tini chini Maharani no boktita riwi sago BJP hamliya, omo Tiprasa bagwi kaham naiya, hinwi kok dak phaidi hinwi ang bongno kobogo. Tamni hwnba nwng yang khai kok thaisa sai tong Tiprasa no buka swnamwi, Tiprasa ni sentiment no nawi, tini ayang je bibi no khe already BJP ni MP swnamjak. Sara jibon borok National Party khaikha, 5 bosor sibo, jatiyo dol khai, mane ancholik dol khaimani. Chwng khai sana bagwi ang niji 20 bosor wngkha ancholik dol khaimani, bwskang se ang ancholik dol ya, jatini kok no sai phaikha. Kintu jatini kok sawi, jatino lama korori thangkhai, a bodol tini tongya, a bodol sajak sajak kobor nai. Tini ADC o chakri tongnani, tini nurse twlangnai, bibhinno sub zonal ni officer twlangnai hini advertisement rikha. Hajar hajar borok rang riwi form fill up khaikha, lokho lokho rang tini ADC ni thani kwlaikha. Yang khe ta khoroksa phano chakri bai abo khelai kari wngkha ta borok buphuru. Tini kwbangma sakha khe sai mano, ADC o rang tuo development ni bumungwi, kintu sak paithakni development norok nukkhna, kwbangma borok gari gura pai sibaikha, paiwi tini sal bwswkni netagiri khaikha, tini gari gura kaham paiwi tini nukjagwi tongo. Takhuk bukhurok, aboni bagwi ang khai uansukha je sorkar, BJP sorkar jotoni bagwino tini samung tangwi tongo. Tini BJP sorkar Tripura phaimani pore o amchaio je babe lama wngkha, World Bank ni bisingtwi wngkha, PWD ni bisingtwi wngkha, RD ni bisingtwi wngkha, tini joto lama kaham wngna tong tei koyek bosor wngkhe belai kheno teibo o bishesh bhabe chini Astamari kendro teibo lama rok bibhinno chwng development nuknai. Tini ang aswk kok logya kwbangma kok sanai tongo. Haini bagwi chwng bwskangni election o chini batainai, chini borok Ramananda Debbarmano chini poddo markao kwbang kwbang vote bai haino hai kwplai khaiwi bono chini bagwi se ADC council o thangwi chini bagwi kok sanai, chini bagwi dabi adai khai o development samung khainai a sakte chwng jotono bono 12 tarikh o vote rwlaiyano kok kwcharwino tei tini joto chini Tipra Mothani jara tini o Asrambari, 26 Asrambari miya already ayugo Kulai Champawati Park aro joining ribaikha chini Khogesh Debbarma chini block president ni netritwe tini oro chini zonal, sub zonal chairman, block secretary, block member, youth ni secretary district soho joining rinai chwng saimannai o joining ni phuru. Hwnkhe aborok bai chwng oro taklai bo hajar hajar vote bai chwng kwplai wngnai. Kok kok sari ang kok abono sakha BJP zindabad. Hambai jotono. Belai kheno hambai. Jorao nangkukmani kok sai khna kwlangmani bagwi. Phai sini tabuk kok khwnalaino chini bwskango. এখন বক্তব্য রাখবেন আপনাদের সামনে।